Maranata, Señor ta biniendo, 14 di yüli, e iglesia ta parse di bai kai. Ma Sion a bisa, Señor a bandoná mi i Señor a lubidá mi. Un muhé por lubidá su yu ke ta kria na pechu i no tene kompashon ku e yu di su mondongo? Esakinan por lubidá, ma ami sí lo no lubidá bo. Isaías 49, versíkulo 14 i 15. Satanas lo hasi su milagernan pa engañá. E lo establesé su poder komo supremo. E iglesia por parse manera kos ke ta na punto di bai kai, pero e no ta kai. E lo keda permanesé miéntras ku e pekadornan den Sion lo wòrdu seftá for di den dje. E bagas lo wòrdu separá for di e trigo presioso. Esaki ta un prueba teribel, pero tòg e tin ku tuma lugá. Niun otro fuera di esnan ku progresivamente tabata vensiendo pa medio di sanger di e Lamchi i e palabra di nan testimonio, lo bai wòrdu hañá huntu ku esnan leal i berdadero, ku no tin mancha di piká, ku no tin mentira den nan bokanan. E remanente ku ta purifiká nan almanan dor di obedesé e bèrdat ta kolektá forsa for di e proseso di prueba, demostrando e beyesa di santidat meimei di e apostasia ku ta rondoná nan. Mi sa ku Señor ta stima su iglesia. E no mester ta desorganisá òf kibrá den sekshonnan independiente. No tin sikiera un tiki konsistensia den esaki. No tin ni un evidensia ku algu asina ei lo ta e kaso. Esnan ku ta paga atenshon na e mensahe falsu aki i ku ta trata di konvensé otronan di esaki lo wòrdu engañá i lo wòrdu prepará pa risibí engañonan mas avansá i mas mayó ainda, i nan lo kaba na nada. Mi ta enkurashá i bendishoná segun ku mi ta realisá ku Dios di Israel te ainda ta guiando su pueblo i ku el a sigui ta huntu ku nan te na e fin. Nos no por baha awor aki for di riba e fundeshi ku Dios a establesé. Nos no por drenta den kualkier organisashon nobo awor aki, pasobra esaki lo nifiká apostasia for di e bèrdat. E iglesia ku pronto ta bai hañ'é ta pasa den su konflikto di mas severo lo ta e obheto di mas stimá dor di Dios riba tera. E konfederashon di maldat lo wòrdu agitá ku poder for di abou, i Satanas lo pone tur e reproche ku ta posibel riba esnan skohí ku e no por gaña i kohe den trampa ku su inventonan i mentiranan satániko. Pero siendo exaltá pa ta un prens i un salbador, pa duna repentimentu na Israel i pordon di pikánan, Cristo, nos representante i lider, lo sera su kurason òf hala su man òf falsifiká su promesa? Nò, nunka, nunka!